Em ê dengê xwe bilind kin bila xelk bizane ka em kê ne. Mihacir kî ne? Beriya her tiştî çima ser vê ya dibêjim ji ber ku hene ê ku li Rojavayê Kurdistanê ji wan re tên gotin mihacir û wek komelakê jî û hevgirtinekê çêkirine bi navê mihacirtiyê û tên naskirin bi eşîra mihacira. Gelo mihacir eşîr in? Eşîrek bi vî navî heye? Çima wilo bûye? Ez bêjim, pêşî de em navê mihacir bêjin. Mihacir çî? Gotinek ne kurdî, gotinek erebî ye. Kurdên Rojavayê Kurdistanê li kê kirin? Li çend kesnî kurd kirin ê ku ji bakurê Kurdistanê reviyan ji ber topbarankirina Rûsa li deverên Kurda, li bakurê Kurdistanê li Zozana, li Serheda, li Agirî û ta Bedlîsê û ta Wanê û ta Tetwanê. Sala yan ez ê bêjim di pevçûna cîhanî ya yekemîn ya El-Herb el-Alemîye el-Ûla. Ji ber ku hûn zanin wê çaxê Tirk bi Elmana re bûn û Îtîhad yanî Rûsya li dijî Elmanya bû, pevçûnek hebû. Êlên Kurdî li wê devera hanê nêzîkî sînorê Rûsya bûn, gelek caran Rûsa jî dixistin. Rûsya gava wan topbaran kir, ji gundê xwe bar kirin, hin ji wan giyan deverna, di wan devera de nema nas kirin çilo vegerin welatê xwe, çûn bin xetê Rojavayê Kurdistanê û ê din hemû vegeriyan yanî em bêjin hijmarek gelekî kêm daket bin xetê yan Rojavayê Kurdistanê. Ev gotina mihacir dîsa ez dibêjim gotinek ne kurdî gotinek erebî ye kurda li kurda kir. Tevî tevî kurd hemû heger em bi wî rengê ew dibêjin em bêjin kurd hemû mihacir in. Lê di xaka xwe de di erda xwe de di welatê xwe de. Dîsa mihacir çi ye ê go dev ji deverkê berde cîkî berde here li cîkî din bi cî bibe dibi mihacir. Gelek eger û sebebê wê hene lê evênê navê wan bûni mihacir li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku ji ber êrîşa dewleta Rûsî li ser Bakurê Kurdistanê çêbû, ji ber ku ji ber cengekê, şerekî, herbekî reviyan navê wan bû mihacir. Evana xwe mihacir ne eşîr in. Ez karim wilo bêjim ez bêm bi xatirê we xeleka me bi dawî bû. Lê na ne ev e. Ne ev e. Dîsa ez bêjim mihacir pesneke, wesfeke. Wek çilo ana em li Ewropa ji mer dibêjin ecanib yan li Elmanya dibê Auslanda, Auslanda yanî ji ba ji dewletek din hatiye, vî navî li me dikin ji ber ku ne xaka me ye em ji cîkî hatine cîkî. Lê Em bêjin tiştê herî nebaş û nezan di ku de bû, goga ew kurdana em yanî kalkên me ji xaka xwe yî kurdî hatine xakek kurdî û xelkê wê xaka kurdî navê mihacirtiyê li wan kir. Ev ya gelekî nexweş e, tişkî nexweş e. Tevî ew kurdana jî tu wan bişopîn berî 200 salî ew jî ne li ser wê xakê bûn, li xakek din bûn, hatin ciyê kurdnî din girtin, ew kurdê din jî bar kiribûn. Nimûne ez ê bêjim gundê me Ebûciradê bi ser Dirbêsiyê ve ye, berî sedsalî gundê Kurma bû, ne gundê me bû ê ana em tê de ne. Eger nî sebeb nî hebûn bar kirin ji Ebûciradê çûn bi hêla Amûdê de û em di vî gundî de ne. Lê gund bi xwe kevin ê Kurmayî. Baş e ez ê bêjim min got mihacir ne eşîr in, ne eşîr in. Nabin penaber jî ji ber ku tu di xaka welatê xwe de yî tu nabi penaber. Anha xelkê me yî Efrînê, Serê Kaniyê, Girê Spî, gava bar dikin tên Qamişlo. Hûn xelkê Qamişlo. Hûn ê ji war bên mihacir? Çima ma çûne Almanya? Çima Qamişlo û Serê Kaniyê ne xaka Kurdistanê ne? Çima Qamişlo ne bajarê ew kesê Serê Kaniyê û Efrînê yî? Ez jî veya dibêjim. Ez dibêm Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo, Kobanê, Dêrikê. Ne xaka kalkê me û kalkê gelek camêra êl me gudarî dikin ê zozana ji ber êrîşa Rûsa hatin xaka xwe yî Kurdî. Hatin xaka xwe yî Kurdî. Ez bîja ji wer bêjim mihacir ji gelek eşîra, evana em bibêjin, mihacir ji gelek eşîra hene Lê Rojavayê Kurdistanê mihacir ne eşîr in lê her hinek ji wan ji eşîrekê ne. Ev eşîr çi ne? Ez ê navê çend eşîra bêjim û bibûrin go go me. Hinek êl negotin ya min ji bîr kir ji ber ku êl pir in. Ez ê bêjim ev kesana ji çend êlan e, ji bakurê Kurdistanê ne, ji kê ne? Ji Hesina ne yan Hesena, Sîpka, Heydera, Memanî, Cubira, Celalî, Cemaldînî û Qerexanî û hinî din jî hene. Ev mihacir ji van êlan e. Ev êl em karin bêjin êlên yanî em karin bêjin mezintirîn li ser seranserî Kurdistanê yî. Çawa dibê Elî wele ji ber ku tu mihacir î tu wa dibêji û êlek ji vana êla te yê tu wa dibêji. Ez ê bêm tişt pê nayê bila qe ji ber ku mirov te dît timî wilo dixwaze tiştî wî ê baş be. Ez ê bêm lê de namiş ku anîne ev ev jêder. Min ji pirtûka Xulaset Tarîx El-Kurd ve Kurdistan min Eqdem El-Usûr El-Tarîxîye heta El-An ya El-Elama Mihemed Emîn Zekî sal 1931. Dibêje çi Hemed Emîn Zekî di lîsta xwe de nivîsandiye, ez ê bi erebî kurdî bixwînim. Divê Cibranlî yeblixûn elfeyn usra, elfeyn usra kengî Kengî berî sed salî, sal 1931 pirtûka xwe çêkiribû, ê gi Hemed Emîn Zekî baş xwendî nas dike, pirtûk piştî çêkir şewitî û jî carek din jî çêkir, yanî di sala 1920 de ev agahî ji wir in. Cibran lî yeblixûn elfeyn usra wehiye mecmû'a min elqebail tenqesim îla theman firaq, Moxlî, Ereb Axa, Torînî, Elîkî, Azwînî, Şêxikan, Mamikan, Şaderlî we kulluha fîma beyne Bedlîs we Mûş. Dibêje du Cibira ya Cibranlî 2000 malbat in û ew wek dibêje konfederasyon e. Heşt êlê wê hene navê van êla va min got. Ya din ya din ez ne êl dû hev dû dibêjim bibûre. Ama çi êl bin min nivîsandi. Sîpka ya Sîpkanlî dibêje yeblixûn thalathet alaf usra şîmalî buheyret Wan. Dibê Sîpka 3000 mal in li bakurê Gola Wanê ne. Heydera, Heyderanlî, yeblixûn işrîn elf usra seyyara wehiye eşîra kurdîya kebîra tehtel cemî'il menatiqil waqi'a beyne beldet Mûş we Ormiya. Dibêje Heydera 20,000 mal in. 20,000 mal bi qasî çar dewletê Xelîc in. Dibêje Heydera 20,000 mal bûn. Ew bi xwe ne di ciyê xwe de timî tev digeriyan û dibê êlek gelekî mezin e. Dibê li deverê navbera ya Mûşê û Ormeya bûn. Ez ê bêm ser Hesena yan Hesina êla herî mezin dibêje çi ez li ber veya disekinim û dixwazim ji we re jî bêjim Yeblixûn arba'mi'et usra we hum mustaqirrûn we hiye eşîra kebîra temluk mi'e we eşr qura fî mentiqet Xaş Melas Kurd Arto hâzâ we Berbizanlî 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 fir' min hâzihil eşîra Ti'daduha yeblux tis'emît usra. Ez li ber veya disekinim, dibêjim çi? Dibêje Hesena çarsid mal in. Dêmek dibêje çarsid mal in. Ez dibêjim li deverkê tenê ji ber ku Hesena gelkî mezin in û delîla wê va berbizanî, berbizanlî ji ji Hesena ne û malbatê wan nehsid in. Dêmek Hesena gelekî mezin. Ev li gor Mihemed Emîn Zekî dinivîsîne. Ez ê werim bêm ji wer bixwînim bi xwendin, bi xwendin bê Mihemed Emîn Zekî gotî çê li ser Hesena. Baş e, dîsa di pirtûka xwe de Xulase Tarîx el Kurd we Kurdistan min eqdem el usûr el tarîxîye heta el an. Ez bi hêvî min ku hûn gudarî bikin û hinkî ez ê zû bixwînim bêhna wê jî fire be. Piştre ez ê wilo bi giştî bi kurdî bêjim ji kesê ku bi erebî nizanibe. Dibêje Mihemed Emîn Zekî navê wan li wan dike dibê Hesenan lo. Dibêje qelîl min el eşair el kurdiya yerca tarîx heyatuha ila ekser min xemsmiet sena madiya. Ew berî sed salî dibêje demek îro 600 salê ne. Bala xwe dê pirtûk bûyî sed salê wê. لأن كردستان قبل ذلك التاريخ كانت أصغر شأنا وأقل مساحة مما هو عليه الآن من سعة الحدود إذ كان في الماضي محصورا بين عدة حكومات قوية وعظيمة تحول كل واحدة من جهتها دون اتساع كردستان ودون انتشار القبائل الكردية في البلاد المجاورة. يضاف إلى ذلك لم يكن في الإمكان حينئذ قيام أي سائح أجنبي أو رحالة بالطواف في تلك البلاد حتى يتسنى له تسجيل أحوالها ودرس شؤونها فعشيرة حسنانلو ليست شاذة عن هذه القاعدة ويظهر أنها لم تتمكن من تأسيس حكومة مثل الحكومات الكردية التي أسسها أكراد بدليس وهكاري وأردلان بل بقيت عشيرة سيارة متمتعة بكامل استقلالها طوال حياتها وكان موطنها قديما في الجبال التي على مقربة من بدليس وفي عهد السلطان سليم الأول سنة 1514 أجليت هذه العشيرة من وطنها وأسكنت في الحدود الروسية والإيرانية في البلاد العثمانية لتقوم بحراستها من الإغارات الخارجية. والفرع الأساسي لهذه العشيرة التي أسكن في الحدود الإيرانية هو فريق سيبكانلو وفريق حيدرانلو. Ev li gorî nerîna Mihemed Emîn Zekî yanî dibêje Sîbka û Heydera fir'in ji Hesena. وحيدرانو لأنهما كانا كثيري الشغب وحب الفتن والنضال ولما استولى الشاه عباس الصفوي على هذه العشيرة وفروعها أخضعهم لحكمه وسلطانه بادر إلى نقل بطون زفرانلو، آدمانلو، جيوانلو من هذه العشيرة إلى إقليم خراسان وأسكنها فيها. نعم إن معاهدة سنة 1939 المعقودة بين الترك والفرس أعادت هذه العشائر إلى سلطان الترك، إلا أن بطني حيدرانلو يعني حيدرة وسيبكا كانا على جانب عظيم من الميل إلى الخصام والنضال والنزوع إلى نهب أموال الإيرانيين واجتياح بلادهم، مما اضطر أولياء الأمور في الدولتين إلى إدماج مادة في المعاهدة المعقودة أخيرا بين السلطان محمد الثاني وبين الشاه فتح علي تنص على أن الدولة العثمانية تكفل تأديب هذين البطنين من العشيرة المذكورة فيما إذا أغارا على البلاد الإيرانية. وقد اشتركت هذه العشيرة بجميع بطونها في الحروب التركية الروسية التي نشبت نيرانها في سني يعني 1245 1247 ev li ser hicrî dibêje lê mîladî 1829 1854 1877 غير أنها خانت الترك وعضت الروس لبعض الأسباب والاعتبارات بمقابل إخلاء الروس بلادها ومنازلها التي تأويها. وأما في الحرب العالمية الأخيرة لم يكن لها أي فائدة على أن هذه العشيرة مشهورة بين سائر الأكراد بسمعة غير طيبة بالنزوع إلى الشر وإلحاق الضرر بأكراد الجنوب. Belkî yekî ji pêvîn baveyane gotaya eno ev eşîr yanî Hesena Sîbka Heydera tevî xwe eno te'det kirin li Kurdê Başûr lê rewş ev e dîrok wilo dibê zê wek gotî zê bêjim. Wek gotî ez ê bêjim. Ji ji Kurda re dibêje kêm ji êlên Kurda dîroka wan vedigere 500 salî ev berî 100 salî dibêje û dibêj wan Hesena Hesena jî û dibê ev herdu şaxê wan Heydera û Sîbka dibê gelekî şerê Îraniya dikirin û şerê Tirka dikirin û Rûsa jî dixistin û gelek malê Îraniyan yan Fursa dibirin dibê Wilo tê gotin li ser van êla dibêje îja wek dibê Furs û Tirk gihan hev ji bo van êlana bi edeb bikin û wan biêşînin û di encamê de di vê dawiyê de di herba dawî de a cîhanê dawî de ew deverên zozana hatin topbarankirin û gelek ji wan ji refê xwe yan ji xwediyê xwe qetiyan û hatin daketin Rojavayê Kurdistanê bin xetê. Ez ê wek muqarenakê çêkim, li ser dîtinê min dîtine ew li alîkî belkî ez bêjim lê ez ê muqarenakê di nav êlek kurdî tenê bikim, êlek kurdî a zozana û muqarenakê ez ê devera me yê kîkan ya êla kîkan bikim ji ber ku ez kîkî min 100 sal yanî ez him sîpkî me ez him kîkî me. Ez ê li ser êla sîpka wilo hinek bi hijmar, bi erqam ez ê bêjim, erqam. Li gorî gundê wan ji xwe ji me hat xwestin mamostakî li zanîngeha Duhokê got ji ber ku ev qebîla sîpka koka xwe êzîdî niz bi hêvî min tu gundê wan ji min re bi ser hev de ji ber ku ez li ser qebaîlê êzîdiya dinivîsînim. Min karîbû di riya pismamên xwe de min 104 gund bi hev daye, 104 gund Li ku, li kîjan deverê? 104 gund li Tutaqê, li Batnosê, li Agirî, li Zêdka, Zêdka tirka navê wê kiriyê Êleşgirt û li Yêrîvanê paytexta Ermînya 10 gundê Sîpka hene, hemû hîna Êzîdî ne, 10 gundê wan in û li Ixdirê û Xamûrê û Xelatê. û Qereyazî û Erzirom û Ercîşê. Ev gundê wan ê min dan hev 104 bûn lê gelek gund hebûn min nedan hev ji ber ku li devera Tutaqê 85 gundê wan in min 54 gund tenê hev dabû dêmek 30 û gundek hîn mane 30 û gundek ki têx ser 104a wê bib 135 gund. Ez ê bêm ser hijmara wan. Hijmara wan. Ana min ji wer xwend ne min got Mihemed Emîn Zekî gotiye berî sed salî Sîbka 3000 mal bûn. Rast e? Min wilo got. Sîbka yebluğun 3000 usra şimalî buheyret Wan. 3000 3000 mal. Ez ê bêm ev pirtûka Mihemed Emîn Zekî. Amed got sala 31 de çap kiriye demek berî wê jî pirtûk hebû. Ez ê wilo muqarana ke yanî pîvanekê di nav wê de û êla kîkan bikim di wan salana de silav û rêz ji kîkan re. Em ê bêjin Ehmed Wesfî Zekeriya di kitêba xwe de dibê çi? Yan Eşair Bîlad Şam. Ev pirtûk sala 1945 de hatî çapkirin û yeka din jî 1950 de hatî çapkirin. Ev di rûpela 663 de li ser êla kîkan dibê çi? الكيكية عشيرة كبيرة معتبرة تقطن الدرباسية على بعد 5 إلى 25 كيلومتر عن قصبة الناحية إلا أن أكثرهم لا يزالون داخل الحدود التركية وقليل داخل الحدود الشامية وعندهم قطعان كبيرة من الغنم والماعز وأراضيهم خصبة وواسعة وعددهم فيما قيل 1000 بيت. بالا خود دينا دیسا دروپلا صفحة 663 یا احمد وصفی زکریا سالا 1945 ده اف پرتوک چاپ کری دبی کیکان دبی ایلک مزنه ایلک مزنه. شخواد هندرê ew li gorî ew dibêje هندرê sînorê Sûrî û Tirkî de ye dibêje li devera Dirbêsiyê ye hêla Tirkî wilo dibêje û hindik ji wan ji alî Sûriyê dibê gelek pez li cem wan heyî bizin li cem wan hene û xaka wan erdê wan gelekî baş e û dibê malbatê wan 1000 malbatin. Fermokin fermokin ez ji ew kesên got ji mihacira re çi eşîr ji van eşîra hemû wek ev eşîrî mezin yani xuya ne eşîrin êlin yani konfederasyonun qebîlen go bêj ne eşîr keko vazê bêjim em êge şopînê nas dike ge êla kîkan qebîla kîkan 14 eşîrin 14 hozin bu her 14 hoza vayî hûn dibêjin li gor Ehmed Wesfî Zekeriya dibêje 1000 malin 1000 mal. Sîbka bi tenê 3000 mal. Demek êla Sîbka bi tena xwe bêtirî qebîla kîkan bi her çar eşîrê her 14 eşîrê xwe bi 2000 mala ji wan bêtir bû. Ev ji pêvî dîrokê ûlo tê gotin. Û ji pêvî ge ez geriyam li wê deverê û min dîtî yani min dîtî devera Sîbka çawayî devera Hesena çawayî dewletin. Gavaz dibêjim Heydera 20,000 mal 20,000 mal kî berî 100 salî 20,000 mal êlek tenê ev ya dewlet ev ya. Ez dîsa li ser pirtûkê dibêj û pirtûka Hemed Emîn Zekî ev melûma min xwend li ser Hesena li ser Hesena 441 û 440 440 li gorî çapa li cem me 439 439 440 dikarim bê 441 jî dawiya wê yî. Ji ber ku ne tenek çapek derketî xulasa tarîx Kurd û Kurdistan. Hîn tiştek ji cem xwe negot, ez karim bêjim tiştek min cem xwe negot. Ez ji wan kesana re dibêjim, ew kesana ez dibêjim ê nezan û ê go digotin mihacir û mihacir belkî ji ezmana hatine, mizajdarekê ketine, nizanim. Êrê ji ezmana ketibî jî demek Xwedê şandî. Ji darekê ketî jî ew dar koka wî ye. Ê go dibêjin yan digotin yan hîna dibêjin mihacir bê aslin, mihacir bê eşîrin. Dixwazim ji wan bêjim va we we gudarî kir û hûn dikarin li kitêbe vegerin yanî hûn ê nas bikin bê mihacir kî ne û ez hêvî dikim ji kesê mihacir ê gol min gudarî dike ana bes gotina mihacir bêje herkê êla xwe bêje û dîs hemû merivê hevin ji ber ku hemû zozana hatine êlnî nêzîkî hevin yanî. Ez vê hêviyê ji we dikim xelas nebên em mihacirin ê Hesenî ê Heyderî ê Sîbkî ê Memanî ê Cubirî ê Qerexanî ê Cemaldînî navê êlê xwe bêjin. Çima mihacir ana piraya xelkê mihacir û piraya êl me gudarî dikin ku bi vî rengî mihacir in lê lê bav û kalikên me ji xaka Kurdistanê hatin xaka Kurdistanê. Lê ê anha em belengaz em em hemû ê ana ê dipeyîv û ê li min gudarî dike û ê wê li min gudarî bike ê got piraya me ji derva xaka welatê xwe ne, ji derva Kurdistanê ne, ji derva Kurdistanê ne. Em mihacir in, em ji dil em mihacir in û em penaber in jî, ne tenê mihacir, em penaber in. Ez bi hêvî me ku gi yek gava gi bipeyive ya gotinkê ji ji yekî re bêje li ser koka wî pêşî pêşî zanyar be, xwendi be yan pirsî be û gotina xwe şik bipîve û gotina xwe bavêje. Ji ber ku belkî gava Gûlo dibêje wek ku tê gotin û ê li himberî wî qala koka xwe bike, ew yê gi henekê xwe dike belkî derkeve berxik û ê din derkeve beran. Bi hêvî me ku hûn li dîrokê vegerin, xwe nas bikin, ez ne li ser ê li ser wan tê gotin mihacir tenê, na kurd hemû em li dîroka xwe vegerin û hemû kurd di dawiyê digên hev, hemû digên hev, tenê vedigerin çend êla, hemû birayê hev in, divê em vî hawî xweşik li ber kevin û mala we ava.